I kontinuando ku mas informashon, di inmediato nos tin komo lo siguiente: kaminda awe tabata un dia kompletamente yená di emoshon i tambe rekuerdonan di lokual tabata e Segundo Guera Mundial. Awe parlamentarionan i tambe lokual ta nos gobernador, tambe promé minister Asher i otro diferentenan, entre nan tambe Marina Casarna i diferente otro lokual ta nos partinan hudisial tabata presente. Punda kompleto a sera, pasobra ta konmemorashon di lokual ta e yu nan ku a pèrdè nan bida den di Dos Guera Mundial. Hopi tabata un emoshon e momento, kaminda ku nos por apresiá tambe di wak kaminda diferente desfilenan militar a tuma lugá. Laga nos laga un tiki un parti di lokual tabata a susedé awe, di lokual tabata e konmemorashon di esunnan ku a pèrdè nan bida den di Dos Guera Mundial.